On se disait, on se lâche pas puis on se fâche pas. On se connaît depuis la maternelle, ça fait qu'on se lâche pas. On se lâchera jamais. On est bien ensemble. On est heureuse, puis forte, puis relax ensemble. Ça fait qu'on se lâchera jamais. On va rester liés, soudés, forever. De toute façon, on n'a pas le choix. Montréal, c'est grand, puis notre amitié est toute petite dedans. Il y a une équipe de hockey professionnelle qui évolue dans un aréna immense, un stade olympique touristique, un oratoire ostentatoire, un musée d'art contemporain, puis des centres d'achat souterrains à Montréal. Mais il y a aussi des parcs, des pistes cyclables, des cinémas de quartier, des piscines publiques puis des restos pas chers à Montréal. Autant d'endroits que de possibilités d'y éclater d'un fou rire incontrôlable. Autant d'endroits que de possibilités de plus vouloir rentrer chez soi le soir tellement qu'on a eu du fun. Autant d'endroits que de possibilités d'y flâner toutes les deux. Ça fait qu'on n'a pas le choix. De faire partie du même tout, d'avancer côte à côte, de serrer les poings contre l'adversité, de desserrer les dents puis de mordre dans la vie. Pas le choix de se tenir debout, droite, fière, puis de se coller l'une contre l'autre comme des sœurs siamoises quand le frisson nous pogne, quand le vent s'élève puis que nos cœurs chancellent. J'aurais voulu leur raconter notre dernière soirée. M'avancer lentement vers l'avant puis retenir mes larmes pour empêcher mon mascara de couler. Les canards de l'étang du parc Lafontaine ce soir-là. J'aurais voulu leur dire que t'avais l'air triste. Mais t'avais l'air normal. T'étais normal. Tu prenais tes messages sur ton iPhone, tu prenais ma main dans la tienne, puis tu prenais la peine de relancer le ballon du petit gars qui jouait avec son père proche de nous. On checkait des programmes dans lesquels on venait de s'inscrire au cégep. On jasait des sorties qu'on allait faire cet été, de la bière qu'on boirait, puis des joints qu'on fumerait avec les hippies en écoutant les tam-tams. On parlait des chansons qu'on inventerait puis qu'on chanterait à tue-tête quand on irait s'alléger les tripes en vidant des verres de plaisir immense, de bonheur gratuit, puis de tequila pas cher au chalet de mes parents. La nuit tombait, il faisait fret puis j'avais pas ramené de deuxième chandail. Tu m'as prêté le tien. Je suis frileuse pis tête en l'air. Je devrais me dompter puis penser à m'apporter une pleure de plus quand je sors le soir, mais j'y pense jamais. Ça fait que je gèle souvent. Surtout pas aux yeux. Puis tu me prêtes toujours tes bras puis ton coton watté quand je grelotte puis que les dents me claquent. C'était un soir comme ça. Un soir de presque pleine lune puis de selfies postés sur Facebook. On avait appelé ça Dogface avec canard. Puis on avait obtenu 48 j'aime. Puis au moment de quitter le parc puis de partir dans des directions opposées sur la rue Rachel, de prolonger notre étreinte. Puis moi, au lieu d'insister pour m'en défaire, j'ai laissé mes bras autour de tes hanches. J'aimerais ça pouvoir avouer que t'avais l'air triste, différente ou ravagée. T'étais belle, joviale, lumineuse. Tu souriais. Un vrai de vrai sourire sincère. Rien de faux, rien qui cache quelque chose, rien qui cherche à rassurer quiconque. Y a pas d'avis contraire qui tienne. Tu m'as reprise dans tes bras puis on s'est serré. Longtemps. J'ai dit, c'est correct, il fait pas moins 25, j'ai ton chandail, je vais m'en sortir. T'es parti à rire. Un rire honnête, espiègle, complice. Pas un rire dévastateur, cynique ou angoissant. Pas un rire horrible. Je sais pas puis je m'en calisse. Tout ce que je sais, c'est que j'aurais voulu pouvoir leur dire à ceux qui se déchiraient les entrailles par ta faute sur leur banc d'église. Mais c'est clair que l'ami qui a toujours fret aurait pu faire un hostie de gros fret à tes funérailles en racontant n'importe quoi. Ça fait qu'on peut se considérer chanceuse, toi puis moi. Chanceuse que tu ne sois pas décédée accidentellement sous les roues du char d'un Christ de cave qui aurait pu perdre le contrôle de son véhicule au coin des rues Rachel puis Saint-Denis ce soir-là. Chanceuse que t'aies pris la ligne jaune du métro jusqu'à l'île Sainte-Hélène puis que tu te sois suicidée en te laissant couler dans le fleuve Saint-Laurent.
Chanceuse que tu te sois pitché dans l'eau glaciale, sous le coup de minuit, au même moment où, dans 16 autres villes du Québec, 16 autres jeunes filles ont fait la même chose que toi. Un pacte de suicide entre 17 adolescents de 17 ans prénommé Océane conclut via un forum de discussion sur Internet. On est chanceuse, mon ami. Chanceuse que tes funérailles aient été protocolaires, groupées puis nationales. Ça m'a évité d'être invitée à te rendre hommage. Ça m'a évité de glacer le sang de l'Assemblée avec un discours étrange. Ça fait qu'aux obsèques, j'ai fermé ma gueule. J'ai juste déposé un message dans ton cercueil. Ça disait « J'aurais mieux aimé que tu t'appelles Julie-Anne, Marie-Hélène ou Rebecca. J'aurais mieux aimé que tu t'appelles Catherine, Gabrielle ou Marianne. J'aurais mieux aimé que tu t'appelles Ève, Maude ou Laetitia. J'aurais voulu te prendre dans mes bras en ce moment, te réchauffer. Que ce soit mon tour de te prêter un chandail, que ce soit mon tour de te prêter main forte. Que ce soit dans mes compétences de faire rebattre ton cœur. » J'aurais voulu marcher dans Montréal avec toi, puis qu'on fasse un selfie avec t-shirt des Canadiens, un selfie avec hot dog à 8 piastres du Centre Bell, un selfie avec morceaux de la toile déchirée du stade olympique, un selfie avec vue panoramique à travers les fenêtres salles du funiculaire, un selfie avec crèche de l'oratoire Saint-Joseph, un selfie avec médaillon kit du frère André, un selfie légal devant un réappel du musée des Beaux-Arts, un selfie pas de lumière dans une boutique de ma tante maquillée de la place Ville-Marie, puis un selfie d'amis coupables d'avoir too much dépensé dans les grands magasins du centre Eaton. Mais t'as préféré le pack de mort avec des inconnus, l'hypothermie, puis la noyade. Avoir su, Océane. Avoir su, Océane, on aurait fait un ou deux un pacte. Un pacte de lames de rasoir dans les veines, de gobage de pilules avec du Jack Daniels, ou de pendaison double dans un garage double du plateau Montréal. Si c'est vraiment ça que tu voulais, on aurait pu le faire. Ensemble. Je comprends pas, mon ami, je comprends rien. Je braille ma vie dans ton chandail en y cherchant constamment tes bras. Puis le reste de ton corps. Mais il n'y a rien que mes bras à moi, puis le reste de mon corps à moi. Dans ton coton ouaté préféré. Je broie du noir, je bois du fort, puis je suis toute blanche comme un drap parce que je sors pas de chez nous. Puis je sors plus de chez nous parce que je suis toujours faible, puis saoule, puis surtout parce que tous les parcs, toutes les pistes cyclables, tous les cinémas de quartier, toutes les piscines publiques, puis tous les restos pas chers me font penser à toi. Ton prénom, c'est Anne. C'était pas un bon prétexte pour te soustraire du monde. Ton prénom, c'était pas un lac, c'était pas une rivière, c'était pas un fleuve. Ton prénom, c'était ce qui relie les continents entre eux. Si c'est vraiment ça qui s'est passé, 58 minutes après avoir posté notre dogface avec Canard, que si c'est vraiment ça qui s'est produit dans le ciel étoilé de la métropole, eh bien, je me dis que tu vis encore en ce moment, avec moi, en dedans de moi, puis que je suis responsable de nous deux.